En santenn dimoun aze in ralye apremidi State House pour selebrasyon Lazournen Enternasyonal bann Dimoun Aze ki ozordi. Lazournen i deroul anba tenm Selebre dimoun aze ki'n sanpyonn drwa imen. Bann dimoun aze sorti dan diferan distrik dan pei ti'n ralye pour en moman detant kot State House. Sa ti pour selebre zot lazournen e zot lakonplisman dan zot lavi, vi ki pa bokou dimoun ki arive viv ziska staz kot zot ganny konsidere koman dimoun aze. Sirman, bokou zenn i regard zot koman legzanp. E zisteman, pandan sa seremoni, Prezidan Danny Faure in demann bann dimoun aze pour kontinyen reste for e egzanpler, espesyalman pour bann zenn. Mon pran lokazyon, o non pep Seselwa, pour dir mersi tou nou bann sitwayen aze ki'n met fondasyon dan devlopman Sesel pour anmenn li kot i ete ozordi. Pour pran ka avek bann dimoun aze, i non selman responsabilite nou bann carer ki travay avek zot e bann diferan minister. Minis pour Zafer Lafanmir in demann bann pros bann dimoun aze pour osi fer zot kontribisyon pour byennet sa bann dimoun. Bann zanfan, pti zanfan, vizit zot granparan ki pa reste avek zot en pe pli souvan. Anmenn sa pti kares ek lanmour pli pros ek zot e pas bann moman agreab kot zot kapab anmenn en lazwa dan leker zot vye paran. E an retour, zot menm kapab benefisye avek zot bann bon konsey lo bann bon valer lavi. Bann envite ti pe byen anmize. Koumsa menm ki nou oule. Normal. Napa diskisyon, byen zoli antre nou bann vye tantin. Mon pou dernyen, zot aranz nou, gete nou ankor en pti biye, nou napa nanryen. E la parey ou'n ariv sa laz, petet ki konsey ou annan pour bann zenn parey mwan? Bann zenn parey ou? Profite fer mannyer ou a viv parey nou. Arete bann zafer, bann ki fim drog, arete bann zafer koumsa, ou konpran? Ozordi mon santi mwan byen zwaye, byen kontan, mon fyer tou. Wi. E petet ou'n ariv la ozordi, mon konnen ou fyer ou'n ariv sa laz, petet pour bann zenn, ki ou konsey? Mon anvi dir ek bann zenes, kontinyen tenir zot byen for, pour zot osi kapab ariv sa laz ki nou, nou'n arive. Kontinyen travay for, travay dir, e annan respe pour tou dimoun. Pa dezobeir zot fanmir osi. Toultan mon ti pe espere pour mon ganny sa zoli laz. Ozordi mon santi mwan ere. En gro lakonplisman dan mon leker. Si mon mor tanto, mon napa regre, selman mon'n ariv la. Depi ler mon ti dan katriyenm, mon'n deza ariv la. La mon annan 64 an, mon kontan ozordi mon la. Ki mon ti anvi arive ozordi. E sirman, aze pa vedir tou i fini la. Menm laz in antre, parey parol i dir, me zot talan pour dans ladans Kanmtoule ek Moutya i touzour la. Apartir ozordi, tou boutey lalkol an ver ki antre dan pei pou ganny sarze en levi oubyen taks 2 roupi par boutey. Pour konmanse, sa pou aplik zis pour boutey lalkol, e Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima i dir ki si i annan nesesite pli tar, zot pou osi enkli lezot boutey parey. E ver milye lannen prosenn, bann konsonmater pou osi kapab vann sa bann boutey kot bann Redeem Centres. Se servis ladwann kot bann marsandiz i antre dan pei ki pou responsab pour kolekte sa taks 2 roupi, ki dezormen enportater bann boutey an ver ki kontenir lalkol, oubyen bann vid ki pou servi konman boutey lalkol, pou bezwen peye pour sak boutey. I annan en pe letan deza depi ki bann lotorite konsernen pe diskit sa mezir, ki enn son rezon prensipal se pour redwir lakantite boutey ki al fini konman salte dan lanvironnman. Enn parmi bann kalite salte ki nou pe war plis la konmela i boutey, bann boutey lalkol, ouswa bann sopin ki annan lalkol ladan, ki dimoun in fini servi, apre zot kit lanmenm. E nou anvi osi, enn nou lobzektif se pour redwir lakantite salte ki pe antre lo landfill. Alor sa nou pe kontinyen avek bann scheme ki nou annan, so nou pe met an plas scheme nou boutey an ver. Nou ekspekte ki avek sa scheme prezan, nou pou war en diferans signifikan lo lakantite salte an term boutey ouswa sopin ki ti annan lalkol ladan ki pe end up dan lanvironnman ouswa lo landfill. Orizinalman, sa mezir ti pou aplik pour tou boutey an ver san leksepsyon. Me apre, nou'n zwenn avek bann enportater, nou'n zwenn avek Konsey Minis, nou'n met bann propozisyon, swa bann alternatives ki nou krwar i pli fezab pour kapab apre desid lo en the way forward. Ler nou'n fini fer tou sa bann diskisyon, nou'n vwar ki i pli bon si nou enplimant li an faz. Vedir premye faz, nou konmans avek bann boutey, swa sopin ki pour lalkol selman. Apre la, apre en serten letan, nou pou revini, nou pou regete ki mannyer sa prosedir i marse, ouswa ki mannyer lenplimantasyon sa scheme pe marse. Si nou war i annan nesesite, apre nou kapab bouz li lo en dezyenm faz. Si i annan sa nesesite, me sinon nou pou kit li parey i ete. Bann lakonpannyen ou enportater ki annan zot prop progranm an plas pour resikle sa bann boutey, parey lakonpannyen Seychelles Breweries, zot, zot pa pou ganny afekte par sa mezir. Akoz i annan deza en sistenm resiklaz ki an plas depi plizyer lannen. Zot rekolekte zot bann boutey pour zot lave, pour zot remet zot labyer ladan. Se enn sa rezon ki zot ganny exempted from sa levy. I annan diferan local producers ki, par egzanp, i annan Takamaka Bay, ki nou pe gete si pou ganny exempted from sa levy 2 roupi. So, nou ankor pe konsidere, apre nou pou kontakte zot e nou, prezan nou pou deside si nou pou donn zot sa exemption ouswa non. Ki zot pa pey sa 2 roupi letan zot bann boutey i antre dan pei. Lannen pase, en total 15 milyon boutey an ver ti antre dan pei. E apartir lannen prosenn, manm piblik pou menm kapab revann sa bann boutey kot bann sant spesyal. 1 roupi par boutey ki ou kapab anmenn kot bann redeem centres. Ou pou kapab anmenn sa bann boutey apartir milye lannen prosenn. Akoz pa sa lannen? Akoz nou bezwen anmas en serten sonm larzan pour kapab accommodate pour bann boutey ki'n fini ganny enporte depi lannen pase, pour nou kapab pey sa bann dimoun lannen prosenn. Sa bann sopin ouswa boutey, nou pou servi as landfill cover. Savedir pour kouver salte lo landfill avek annan posibilite pour kapab servi li dan materyo konstriksyon osi. Lotel lo Praslin dan zanmirant Côte d'Or in dekrir sa kantite gomon ki'n akimile lo lans konman en dezas e pe demann gouvernman pour entervenir. I annan plizyer lotel ki bord avek sa lans ki'n ganny afekte e zot dir ki sa kalite gomon i anvoy en move loder ki fer zot perdi en pe zot kliyan. I fer plis ki 3 mwan ki lans Côte d'Or, kot lotel Paradise Sun, Le Duc de Praslin e Berjaya pe ganny enfeste par en kalite gomon e avek van swet sa pa'n ed ditou. Propriyeter, manager lotel Le Duc, Robert Payet, i dir ki son letablisman in ganny afekte direkteman. Msye Payet ti pe koz lo lapar bann lezot otelye ki'n ganny afekte e pe demann gouvernman pour entervenir. Mwan, mon believe ki short term, gouvernman i devret reakte, gouvernman i bezwen en fon pour bann dezas. Mwan, mon dir sa, i en dezas, en dezas serye. I en dezas serye parski tou touris ki vin Sesel, si touris i konmans siporte bann lans koumsa, i konmans anvoy lo rezo sosyal, dimoun pa pou vin Sesel. Dimoun pou kalkile, be si Sesel antye koumsa, oubyen Praslin antye koumsa, i pa pou vini. I pa pou afekte zis Paradise, zis mon lotel oubyen lezot lotel. I afekte Sesel antye. Lasosyasyon ki regroup bann otelye dan pei i okouran sa fenomenn gomon ki pe afekte lendistri tourizm lo lans Côte d'Or e zot in antre an kontak avek Minister Lanvironnman e Lazans Zesyon Salte, LWMA, pour esey trouv en solisyon. E nou annan nou en local partner lo nou zil ki ti a kontan ede dan sa par, Msye Bernard Paul-Louis, ki annan en research for seaweed. Si nou ti siport nou local businessmen to find out where it comes from, can it be used on a fertilizing matter, what kind of nutrition does it have, and anything like that, maybe it will benefit the nation. But right now, for the tourism, for the marketing of all the hoteliers, not only on the Côte d'Or side, on the other side of the island, Amitié, Anse Kerlan, and who knows if not on Mahé as well, we're all affected and we need to find a solution to it all together. Zisteman, Msye Bernard Paul-Louis i dir ki i pa konnen ki kalite varyete sa kalite gomon, i dir ki fodre en tes i ganny fer dabor pour determinen si i kapab ganny servi. Toudmenm, mon ti demann li akoz i pa ramas en pe, met sek, si zanmen i bon, i a kapab servi. Mon ti a byen kontan, kekfwa, ede, be part of sa issue ki la pour nou solve it out. Mon ti a kekfwa byen kontan pour pran, pour lave, met sek, epi store li. Apre demen, letan nou konnen ki nou fer avek, kekfwa nou kapab use it pour son use ki sipoze fer. E premye, mon napa, mon demann later, dan 2 an, mon demann later pour fer nou biznes ki nou annan la pour nou met gomon sek lo la, nou pa ganny nanryen. E la, sa bann gomon ki pe anmase la, mon pa konnen kote zot pe al mete, i kapab pe kree en lot problenm ankor pour en lot dimoun, tir lo lans, kree pour en lot dimoun, kan kekfwa nou ti kapab, si nou ti annan ase lespas pour nou kekfwa met sek pour store, kekfwa nou ti kapab fer sa, me pour le moman nou pa kapab fer li, akoz sa. A long term, Msye Payet in propoze ki bann lazans konsernen i etidye kwa ki koz sa gomon, e si en keksoz ki kontinyen, ki fason pli fasil pour ranmas li, akoz pour le moman gomon pe ganny ranmase manyelman, e i kler ki sa i en travay ki pou dir bokou letan. Fransman, sa en lesklavaz sa. Sa en louvraz lesklavaz pour fer kat, senk dimoun fer sa toulezour. Nou pou bezwen masin pour pran mas gomon lo lans. So, nou pou napa swa. Si nou war pour dir gomon i kontinyen koumsa, on a long term basis, nou pou bezwen envesti dan masin, gouvernman pou bezwen swa li envesti masin, oubyen les lotel envesti masin, pour anmas sa bann gomon pli vit posib. Apard sa kontrakter ki annan responsabilite pour netway sa morso lans, reprezantan Lazans Zesyon Salte lo Praslin i dir ki o moman ki zot ti ganny alerte lo sa sitiasyon, zot in ranforsi mendev. Teknikman, sa fason ki i pe ganny fer, i pa vreman pratik. Me selman si nou ti annan en masin spesyalize ki kapab anmas gomon, then i ti pou pli benefisye pour tir sa bann gomon lo lans, wi. Me selman ou okouran pour dir lanvironnman i pa an faver ki okenn masin i ganny pase lo lans, par egzanp, pour anmas gomon? Wi, mon krwar zot annan en polisi ki pou fer sa. Mon pa pou kapab tro komant lo la, petet lanvironnman ki kapab donn en komanter in terms of zot polisi pour anpes masin mont lo lans. Kler ki bann otelye dan zanmirant Côte d'Or, Praslin, pe ekspekte sipor sorti kot gouvernman pour trouv en solisyon pour sa lenfestasyon gomon lo lans. Lenstiti ki form bann ansenyan, SAIT, in lans son premye plan stratezik ki pou ale ziska 2022. Sa plan i annan senk konponan e parmi i enplimant progranm de kalite, fer formasyon ansenyan vin pli aksesib, ogmant leksperyans, devlopman ek motivasyon bann ki pe swiv formasyon e ranforsi partenarya pour fer SAIT vin pli vizib. Direkter SAIT in dir ki i annan plizyer komite ki'n etabli konman par mekanizm pour sirvey lenplimantasyon sa plan stratezik. Plan stratezik pour lenstiti ki form bann ansenyan, SAIT, pou ale ziska 2022. E lansman sa plan stratezik i form par aktivite pour mark lasemenn ansenyan ki'n antre dan son trwazyenm zour ozordi. En kopi sa plan ti prezante avek Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, e Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Odile de Comarmond, e Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Tertyer e Devlopman Resours Imen, Dokter Linda Baralon. Sa plan stratezik i annan senk konponan, parmi i enplimantasyon progranm de kalite, fer formasyon ansenyan vin pli aksesib, ogmant leksperyans, devlopman ek motivasyon bann ki swiv formasyon e ranforsi bann partenarya pour fer SAIT vin pli vizib. Direkter SAIT, Rosiana Jules, in dir ki i annan plizyer komite ki'n etabli konman par mekanizm pour sirvey lenplimantasyon sa plan stratezik. Par egzanp, fer krwar pour regard partnership and outreach, sa lider ek son tim i fer sir ki sa plan i ganny egzekite. Apre pour nou fer sir ki pe ganny monitor, pe ganny enplimante, tou sa bann leaders i zwenn ansanm avek mwan as a director, kot nou fer nou Strategic Plan Steering Committee. Sa steering committee li zot raport avek keksoz ki pe pase, nou take stock, e apre en lot nivo ki pou annan, mwan mon pou bezwen prezant sa lo nou board. I annan en total 325 fitir ansenyan ek lezot ki deza pe travay ki pe swiv formasyon kot SAIT. Madanm Jules in fer resorti ki pandan formasyon, zot met bokou lanfaz lo fason pour bann ansenyan fer fas avek bann sitiasyon difisil ki arive dan lansennyman. Requirements, akoz nou kapab train, nou release, at the end of the day, zot kite. Akoz petet lekspektasyon ki nou, nou pe dir zot ler i arive i diferan. I annan en kantite keksoz, lavi i dinamik, ledikasyon i dinamik, lemonn i dinamik, en ta pou sanze. Me selman nou bezwen devlop dan nou bann etidyan en sans rezilyans ki bann keksoz ki nou pe aprann isi, zot kapab fer fas avek dan diferan sitiasyon ki zot rankontre dan lekol. Francesca Selina e Yara Samson i de fitir ansenyan ki'n dir ki bann modalite dan sa plan stratezik pou ed zot entegre pli byen dan sistenm ledikasyon enn fwa ki zot termin zot letid. L'éducation n'est pas juste ce qu'on apprend dans les livres et dans la classe. C'est en dehors aussi avec la communauté, la société, les enfants aussi. Alors ça, le programme stratégique va nous aider à davantage de partager ce qu'on a appris ici avec les autres en dehors. Parey nou, letan nou pou ale lannen prosenn, bann resers ki pou ganny fer lo kote lekol osi, nou pou kapab back up ki nou pa pou war nou pe aprann menm keksoz, me selman nouvo teknolozi, nouvo keksoz pou kapab antre dan larestan prosedir ledikasyon. Lansman plan stratezik SIDE ti swiv par en legzibisyon e Mavis Lespoir, enn bann organizater sa aktivite, in dir ki sa legzibisyon i montre bann travay toulezour en ansenyan ki pe swiv formasyon. I annan kat learning areas prensipal ki zot kouver. Sa i annan pour fer avek EDST, bann ki annan pour fer par classroom management, planning and preparation. Nou osi annan son curriculum area, ki annan li pour fer avek bann size spesifik. Nou annan sa area ki apel General Studies, parey nou pe kouver lanvironnman, ICT. Apre nou annan sa ki nou en work-based attachment, sa katriyenm area. Kot la manrmay i ganny sans al fer zot keksoz an pratik. So, si ou pou vin dan bann laklas la pour vwar bann legzibisyon, se sa bann kalite travay ki ou pou vwar dan sa kat diferan domenn ki nou, nou kouver isi kot SIDE. Ozordi, SIDE in osi fer son port ouvert ki pou kontinyen demen. Viziter, enkli etidyan lekol segonder ki pe swete vin ansenyan, pou ganny sans konn plis lo formasyon pour bann ansenyan. Touzour dan kad Lasemenn Ansenyan, Minister Ledikasyon avek Minister Lasante in organiz en aktivite kot bann ansenyan in donn disan e osi fer tes pour regard zot kondisyon lasante an sa ki konsern dyabet e osi tansyon. Sa aktivite donn disan ti fer kot lasal Minister Ledikasyon, pre avek landrwa travay bann staff Minister Ledikasyon e SIDE. I pa zis nou pe vin donn disan, me selman lezot dimoun ki pa kapab donn disan, zot kapab fer bann lezot tes. Zot kapab fer ou hypertension, diabetes, apre bann lezot tes ki zot pe fer. E sa i ava ede, konmsi pour at least ou konn ou status lasante. Apard donn disan, ti osi annan lezot tes ki bann ansenyan ti profite pour fer e osi ganny lasistans sikolog pour bann tes lasante mantal. Me tousala i bezwen annan en swivi. In fact, Minister Lasante, nou annan en staff wellness program ki nou pe entrodwir byento. E from that staff wellness program, nou annan nou en weight loss club ki nou pe set up. So, from the data ki nou pou anmase, nou pou ganny en lide en pti pe ki bezwen Minister Ledikasyon in terms of lasante son bann staff an zeneral. Manm kor diplomatik pe zwenn sa semenn dan en konvansyon ki nou fer ofisyelman bomaten. Sa i en letan kot bann anbasader avek konsil onorer i kapab met zot azour lo bann diferan sanzman ki'n kapab annan pour zot enplimant li kot zot baze aletranze. En konsil onorer i en dimoun ki reprezant lentere son pei aletranze, kot i ed son bann kositwayen letan zot vizit sa pei kot i baze, si zot bezwen, ouswa i devlop bann lyen damitye ek korperasyon ant le de pei. Okenn dimoun i kapab ganny apwente konman en konsil onorer dapre zot merit. Tandis ki anbasader i en dimoun ki li i kapab reprezant pei lo en pli gran lanpler, sirtou pour bann lyen diplomatik ant le de pei. An se moman, Sesel i annan 55 konsil onorer, 10 anbasader ek en sarze dafer aletranze. Zot tou i isi pandan sa semenn pour sa konvansyon pour bann diplomat. Well, the convention has a new title, but I expect that it's be similar to what we did before, that is the exchange of views, that we discuss, that we see what other do as projects, what kind of projects can be done. This year we are working on the Seychelles, Friends of Seychelles in developing Alzheimer's unit for Seychelles, for being built in Seychelles. And we have a memorandum of understanding already signed by the Minister of Health, and we greatly appreciate it. And we've had physicians from the US come and do training with the professional hospitals. And then we are, next year, 2019, we are bringing trainers to train healthcare professionals and families who have people with Alzheimer's. Sa levennman ki fer tou le 2 zan, i anmenn ansanm bann konsil onorer pour Sesel, bann anbasader e lezot o zofisye dan gouvernman pour diskit lo azanda gouvernman. Zot okouran bann nouvo devlopman ki'n arive Foreign Affairs, sa restructuring, zot okouran nou polisi, zot okouran nou stratezi, nou annan nou stratezi 2020, nou strategic plan ki pe al ganny prezante la. E apre, ki bann needs oubyen ki bann deliverables diferan sekter, ki mannyer bann konsil i kapab konplimant sa bann travay ki bann diferan sectors pe fer. I pa zis gouvernman, nou'n envit NGOs osi, nou'n envit private sector. E dapre sa ki mon konpran, bann konsil pou osi annan loportinite pour zot prezant okenn proze ki zot pe mazin fer dan zot landrwa ki zot baze? Egzakteman. So, si en konsil, zot pran linisyativ zot, zot annan en lide, zot annan resours, zot annan network, e la zot at the table, face to face, avek bann main actors. So, this is the opportunity. Pandan son ladres, Prezidan Danny Faure in remersye bann konsil onorer ek bann anbasader pour travay ki zot fer, e in osi koz an gro lo azanda ki gouvernman pe swiv, parey lekonomi ble, sekirite maritim, ek bann pti leta zil ki pe devlope. Amidst the ever-changing dynamics of the global sphere, it is critical that we re-strategize and develop innovative tools that will allow us to better navigate the international system. We strongly encourage continued discussions and engagements with key partners in your respective jurisdictions, particularly multilateral ones. E osi kot sa seremoni ti Vis Prezidan Vincent Meriton, Speaker Lasanble Nasyonal, ek lezot manm Lasanble Nasyonal, bann minis, bann manm kor diplomatik, bann manm zidisyer, avek lezot o zofisye gouvernman. Sa konvansyon pour bann diplomat pou kontinyen ziska sa Merkredi. Sa travayer Komisyon Anti-Koripsyon ki'n ganny akize pour koripsyon pou aprezan kapab prepar son defans. En dimoun ki sa komisyon pe fer lanket lo la, lo li, in akiz sa travayer konmkwa in esey vin rod propriyete e larzan avek li dan en fason koronpi. Ozordi, ziz in zize ki sa travayer pou bezwen vin defann kat lofans ki annan kont li. Ziz ti'n donn li plizyer swa lo ki fason i pou fer son defans, e son avoka, Alexia Amesbury, i dir in deside donn levidans anba sou serman. Ler prosekisyon ti ferm case le 24, mon ti fer submission of no case to answer. Mon ti dir ki prosekisyon pa'n anmenn ase levidans pour en ziz kapab dir ki i annan en case pour li reponn. Be ziz dan son zizman ozordi, i dir case pa ankor fini, i dir pa kapab donn en larepons definitiv ziska ler case a fini. So for now, in rule has got a case to answer, e in donn li pour li vin fer son defans. I pou donn levidans dan anba sou serman. Akoz li zis li ki konn laverite ki'n arive dan sa case, e i pa per pour li antre dan bwat, pour li donn son levidans anba sou serman. Regatta sa lannen in kas rekord lo lakantite tiket ki'n vann dan son lotri. Tiraz ti fer yer swar pros obor lans Beau Vallon. An tou, 112,250 tiket ti'n vann. Lotri Regatta ti tire tar yer swar ver 8h45, apre ki tou bann karne tiket ti'n antre e fini konte. Se en zabitan Beau Vallon, Luciane Marie, ki'n ranport pri prensipal, en loto Hyundai Creta. Alor, star prize, msye, madanm, manmzel, sa ki pe ganny sa Creta ziska lakaz, se nimero 5, 1, 2, 4, 9. Apre, ti annan tiraz 15 lezot pri, ki ti enkli pri larzan, akomodasyon e voucher. Sa fwa si, Round Table ki'n organiz Regatta in fer en rekord dan lavant tiket. Prezidan Round Table, Darrel Benoit, i dir ki Seselwa in byen selebre sa levennman. Mon war nou'n fer en bon progresyon opre 4 an pase. 5 an pase, nou ti pe vann nou at least 80,000 tiket. E depi lannen pase ziska, depi, wi, lannen pase, sa lannen, nou pe clock nou at least 100,000 plis tiket. So, sa lannen osi nou'n kapab vann at least 129,000 tiket, ki en zoli rekord, e nou remersye tou Seselwa, tou dimoun ki'n aste tiket, ki'n siport nou proze, ki'n siport Round Table Seychelles Regatta, ki fer, akoz san nou bann manm piblik, san nou bann manm Seselwa, napa Round Table Seychelles Regatta. Larzan ki'n ranmase pe al ver dezyenm faz renovasyon lekol eksepsyonnel ki sitye Roche Caiman. Premye faz ti konmans an 2017, kot serten gro travay renovasyon ti ganny fer. Nou pe al plizoumwen target bann interior works, meaning so ki nou pe al konsantre petet lo bann painting dan bann interior. E pour sa regatta, ti annan plizyer levennman sportif ki ti organize pandan sa 3 zour aktivite. Ti annan osi aktivite pour zanfan e osi plizyer stall kot ti annan lavant manze, rafresisman, lenz, souvenir, parmi lezot. En aktivite ki ti atir bokou dimoun ti mont poto lagres, kot en sonm larzan ti'n ganny mete dan en sak lo bout sa poto. Mon pa'n vini Vandredi, mon vini Sanmdi, prezan mon vini la, mon pa mal lo la. Kwa ou'n pli apresye? Poto lagres. Zot in bag zot ek teknik. Mon dezapwente, fransman. Akoz nou ti krwar pour dir pou annan plis keksoz pli enteresan ki bann letan pase. Malerezman, napa nanryen, apard ki lanmizik, apard ki poto lagres, napa nanryen, zis dimoun, parey labitid. Bon, li ase oke. En ta aktivite, en ta stall, enteresan pour fanmir, nenport, tou dimoun kapab enjoy. Regatta pa zis vini, bwar, manze, keksoz, at least bann dimoun i met en pe aktivite sport, ki dimoun i kapab gete, ou konpran? Bon, vwala, se normal, se mwan, mon ti a pli kontan si ti annan beach soccer parey labitid, malerezman, napa pour nou partisipe. A little bit loud, but okay for the Seychellois. It's perfect. Perfect. The locals are smashing. During the day, what have you been doing exactly? Today? Well, basically just walking around, being with people, eating, drinking, having fun. Lasanble Nasyonal i repran son sesyon demen e Merkredi. Minis pour Zafer Lafanmir Mitcy Larue pou reponn kestyon manm Lasanble Port Glaud avek Glacis an sa ki konsern son minister. Pou osi annan en private notice question par dirizan lopozisyon pour Minis Imigrasyon Myriam Telemaque e Minis pour Later Pamela Charlette. Parmi kestyon se kan e anba ki sirkonstans Lana Prokopieva ti ganny donnen nasyonalite Seselwa e eski i annan okenn propriyete Port Glaud ki'n anrezistre lo son non. E deba lo mosyon dirizan lopozisyon ki ti konmanse semenn pase, ki pe demann Prezidan Danny Faure pour demisyonnen, pou osi kontinyen. Pou osi annan en nouvo mosyon par manm elekte pour Grand Anse Mahé ki pe demann gouvernman pour revwar kad saler e gratwite e lezot ankor, prenon kou lavi ki pe ogmante. Prezidan Danny Faure in anvoy en mesaz felisitasyon pour nouvo prezidan elekte Maldiv, Msye Ibrahim Mohamed Solih. Prezidan in dir ki Sesel in partaz en relasyon amikal pandan plis ki 30 an e konman bann leta zil, nou relasyon fraternel in konstri lo bann vizyon partaze e laspirasyon mityel. In eksprim son swe pour prosperite e byennet gouvernman e pep Maldiv. Vwala, nou bilten i termin la. Mersi pour swiv. Ziska laprosenn fwa.